Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy. Dziśki, żebym chciała trochę roztomili powiedzieć o czymś, co ja myślę, że pora ludzi tu się będzie na mnie nerwować albo gorszyć, ale co to takiego je, to ja wam powiem, ale pierw wam coś przeczytam. Chcę wam przeczytać taki wiersz, to jest wiersz Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Ja myślę, że go można znacie, bo można tam ze szkoły albo skądś, to ja wam go pierw przeczytam, no a potem trochę pogodą. I ten wiersz to leci tak. Dlaczego ogórek nie śpiewa? Pytanie to w tytule postawione tak śmiało, choćby z największym bólem rozwiązać by należało. Jeśli ogórek nie śpiewa, i to o żadnej porze, to widać, z woli nieba prawdopodobnie nie może. Lecz jeśli pragnie, gorąco, jak dotąd nikt, jak skowronek, jeżeli w słoju nocą łzy przelewa zielone. Mijają lata, zimy, raz słoneczko, raz chmurka, a my obojętnie przechodzimy koło niejednego ogórka. No to już roztomili, to jest ten wierszyk. A teraz ja wam chcę powiedzieć, z czym mi się to tak skojarzyło. Wiecie, jest teroski tak na tym świecie, że tak nam się godo, że chcieć to móc, że ino starczy chcieć, nie? I fest ciężko pracować i myśleć o tym, że się uda i wszystko będzie dobrze i na pewno nam się uda zrobić to, co my chcemy. No a tak doprawdy, roztomili, to muszę wam powiedzieć, że to tak nie ma do końca prawda. I tu wiele ludzi się będzie na mnie gorszyć, bo jest wiele takich ludzi, którzy gadają, że ja, jako chcesz, bardzo chcesz tam być muzykiem, to będziesz muzykiem, albo bardzo chcesz być malarzem, to będziesz malarzem. I no wiesz, że będziesz, to będziesz. No ale roztomili, doprawdy to trochę jest tak, jak z tym ogórkiem. Patrzcie, no czemu ogórek nie śpiewa? No każdy powie, nie? No pierwsze co, to taki ogórek nie ma ust i nie poradzi śpiewać, choby nie wiem co. Choby on jako tam było w tym wierszyku stoło, tam płakał w tym słoju, to on nie poradzi śpiewać. I roztomili, są takie rzeczy, na które my nie mamy żadnego wpływu. I choby my nie wiem co robili, to się ich nie zmieni. I tu się nie o to rozchodzi, że nie trzeba marzyć i nie trzeba robić wszystkiego, co by się nam te marzenia też spełniły. Już ich zrobiła taki filmik, pora tam miesięcy temu nazad o marzeniach, to jako chcecie, to ten filmik tam kaś podlinkuję, ale nie o to się rozchodzi, że nie trzeba robić wszystkiego, bo trzeba i to jest fajne, ale są takie rzeczy, na które człowiek choby nie wiem co, nie ma wpływu. No jak się ktoś urodził taki, że jako to się to godo słoń mu na ucho nadepnął i on no nie poradzi blank śpiewać, to choby nie wiem co robił, to on nie będzie znanym piosenkarzem, nie? Można on tam trochę się nauczy, można trochę lepiej będzie śpiewał, no ale nie będzie zaś jaką wielką gwiazdą, nie? No albo jak w to, bo takie nieszczęście, że jest paraliżowany, no to on nie będzie biegał maratonu, nie? No to jest normalne i choćby nie wiem, co ten człowiek chciał i sam myślał i bardzo pragnął, no to nie idzie, bo tak się nieszczęście wydarzyło i tak jest, nie? I teraz tak, co to też idzie zrobić, bo to tak trochę brzmi, nie? Że już takie pesymistyczne rzeczy godą. A to nie o to chodzi. Rozchodzi się o to, roztomili, co by se znosić te rzeczy, w których my są fez dobrzy, no i tam się rozwijać, bo to są też najczęściej rzeczy, które nam dawają jako radocha, jako frajda i ja myślę, że to jest taka rzecz, w której się warto rozwijać. I też wiedzieć, kaj są takie rzeczy, których my z rostu majtych względów nie przeskoczymy, no że tego nie poradzimy zrobić. I co to idzie z tym też zrobić? Nie chodzi o to, żeby te roski wiedzieć, że mamy coś takiego, czego tak nie idzie za bardzo zmienić, ale my będziemy tak na siłach chcieć to zmienić. Był taki psychiatra, taki terapeuta, którego ja mam wzocy, bo no, myślę, że on fajne rzeczy robił, nazywał się Milton Erickson i on był na wózku. On był chory, jako był tam dzieckiem, to miał polio i potem on wylądował na wózku.
I po tym, jak już był trochę starszy, to on tak godał, co tak nie bardzo go szło zrozumieć, bo on tak cicho godał i tak nie do końca wyraźnie. I on był fest znanym terapeutą i robił takie rzeczy, które inksi terapeuci nie poradzili zrobić. I ja se myślę, i myślę, że wiele ludzi, co też o nim słyszało, to też się ze mną zgodzi, że on by nie był takim fajnym terapeutą, jakby on nie był na tym wózku i jakby tak nie godał, jak go godał. I no, on se, Rostomili, poradził z tego zrobić choby swój atut. To nie było tak, nie? Rostomili, patrzcie, że on sobie powiedział, wszyscy terapeuci to robią tak, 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 oni muszą wyraźnie godać, co by ich słyszeli, nie? To ja muszę wszystko robić, żeby wyraźnie godać. Albo tam jeszcze, nie wiem, to, że jeżeli jest na wózku, to można jaki problem jest. Nie, on se z tego, jak miał, co nie szło zmienić, zrobił atut. I z tego powodu, i z kuli tego, był inny i był można lepszy niż wiele terapeutów, którzy tam byli. Nie? I też Rostomili o to się rozchodzi, żeby wiedzieć, kaj jest coś, co my poradzimy zmienić i poradzimy coś zrobić i trzeba walczyć, i trzeba marzyć i trzeba robić wszystko, żeby nam się te marzenia spełniły, a kaj jest zaś coś takiego, co nie mamy wpływu i nie zrobimy nic, choby nam tam gadali, jak będziesz tam myślał, albo tam 30 razy na dzień powtarzał to i tamto, to się coś zmieni. No, są takie rzeczy, że się nie zmieni, Rostomili. I to trzeba wiedzieć, kere są kere, a z tych rzeczy, kere se nie poradzi się zmienić, to se je tak obrócić, co by też pomagały wam we tym, w czym jesteście dobrzy, we czymś, co możecie osiągnąć, we czymś, co jest waszym marzeniem. No cóż, teraz myślę, że na tyle i co? I myślę, że jeszcze wam trochę o tym górku śpiewającym zaś powiem, ale to następnym razem. A teroski pożegnamy się. Jak wam się podoba, to tam kliknijcie tę łapkę do góry, możecie tam zasubskrybować. No cóż, do zobaczenia zaś. Pyrsk.